Salvete omnes, ego Lucius sum, agnomine Scorpio Martianus. De littera R loquamur. Hic sonus, sic ut Itali et Hispani hodierni dicunt, vibrat lingua, r. Duplex aut simplex sonari potest. Exempli gratia, simpliciter, ara, ara, virum, virum, fora, fora, amore, amore. Etiam dupliciter sic dicitur: ferre, ferre, narrat, narrat, r, porrexit, porrexit, arreptus, arreptus. Duplex sonus etiam habetur singula R ante consonantem. Exempli gratia, arma, arma, perbene, perbene, servus, servus, arte, arte. Cum R prima est littera sententiae, duplex est. Roma, Roma in Italia est. R. Refert multum, refert multum. Sed si vocalis ante R initialem venit, denuo simplex fit. Bella Roma in Italia est. Bella Roma. Nullo modo refert. Modo refert. Cum R ultima est littera sententiae, duplex est. Quem facis esset amor? Vincat uter. Etiam si consonans sequitur, duplicem sonum habet. Quem facis esset amor meus? Vincat uter canis. Sed si vocalis post R finalem venit, denuo simplex fit. Quem facis esset amor optimus? Vincat uter annon. Hic est mos Italorum Hispanorumque hodiernorum, qui hac in re imitandi sunt mea opinione. Opus est non R simplex dupliciter sonare. Nolite amorre dicere, sed amore. Nolite cantarre dicere, sed cantare. Nolite dicerre dicere, sed dicere. Bene, gratias. Subscribite quaeso hui canali. Ego sum Lucius, Scorpio Martianus. Valete.